Skaičiai. Indoneziečių kalba. Angka. Bahasa Indonesia. Nolis. Nol. Vienas. Satu. Du. Dua. Tris. Tiga. Keturi. Empat. Penki. Lima. Šeši. Enam. Septyni. Tujuh. Aštuoni. Delapan. Devyni. Sembilan. Dešimt. Sepuluh. Vienuolika. Sebelas. Dvylika. Dua belas. Trylika. Tiga belas. Keturiolika. Empat belas. Penkiolika. Lima belas. Šešiolika. Enam belas. Septyniolika. Tujuh belas. Aštuoniolika. Delapan belas. Devyniolika. Sembilan belas. Dvidešimt. Dua puluh. Trisdešimt. Tiga puluh. Keturiasdešimt. Empat puluh. Penkiasdešimt. Lima puluh. Šešiasdešimt. Enam puluh. Septyniasdešimt. Tujuh puluh. Aštuoniasdešimt. Delapan puluh. Devyniasdešimt. Sembilan puluh. Šimtas. Ratus. Tūkstantis. Ribu. Milijonas. Juta. Milijardas. Milijar. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Jangan lupa subscribe channel kami.